place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Run away. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. The pain makes it real, I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost to feel. I need time to heal, I can't steer the wheel. Cause this drive to kill, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
ตรงนี้น้ำใสมากแล้วก็พอลงไปสักประมาณ4-5 เมตรเนี่ยน้ำจะเย็นมากแต่คือตรงนี้อุณหภูมิโอเคนะเหมือนในสระว่ายน้ำแต่ว่าพอลงไปหนาวเย็นแล้วก็น้ำค่อนข้างนิ่งมีปลาบ้างสวยดีคิดว่าจะเล่นตรงนี้อีกแค่แบบ10-20 นาทีพอเพราะว่าจริงๆเขามากันแบบเยอะมากแต่เรามาคนเดียวซึ่งไม่ควร do not dive alone okay but I just chillingก็ดำน้ำเล่นอยู่แถวนี้อยู่ประมาณแบบเกือบชั่วโมงนะครับแล้วก็จากนั้นก็ขับรถออกไปเที่ยวต่อเป็นจุดที่น่าไปอีกที่หนึ่งนะครับชื่อว่า Hard Rock หรือหินรูปหัวใจนี่เองก็ขับรถไปอีกก็ไกลพอสมควรเลยล่ะจากจุดนี้ใช้เวลาไปเกือบ2 หรือ 3 ชั่วโมงนี่แหละไปถึงพระอาทิตย์เกือบตกดินแล้วอันนี้คือหินที่ดูแล้วเป็นรูปหัวใจคู่เห็นไหมนะโรแมนติกมาสวยมากก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็คือขับรถกลับโรงแรมแล้วก็เตรียมไปเที่ยวที่อื่นต่อครับโอเคครับไว้เดี๋ยวมาเล่าใหม่นะโอเคบ๊ายบาย